Ахьҭа алалара, аимҳәачымазара, ашоура халара, ари аамҭалатәи ҿкчымазароуп, иара ахаангьы иҟан, иҟоуп, иҟазаауеит ҳәа рҳәоит аҳақьымцәа. Аӡын ахьҭа алалара ҟамлакәа имҩасӡом. Мы все знаем, что в сезон грипп будет. Поэтому у нас осенью всегда есть вакцина, которой имеет смысл привиться, если мы не хотим болеть. Да, действительно, сейчас идёт рост, и он ещё будет продолжаться. Пиковые цифры я прогнозирую где-то к концу этого месяца. С чем это связано? Это связано с тем, что во время праздников наши люди активно пообщались друг с другом, ходили друг к другу в гости, посещали массовые мероприятия и, соответственно, заражались, в том числе и гриппом. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аныҳәақәа, ауааԥсыра реиҭанаиааира, реиҿцаара иалҵшәаны ачымазара зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Ҳазҭоу амза анҵәамҭаз уи еиҳагьы еиҳахоит ҳәа азгәалҭоит асанитартә ҳақьым хада. Но кроме гриппа циркулируют в зимний период, осенне-зимний период, ещё и другие респираторные инфекции, ОРЗ, то, что мы называем. Причём здесь нужно понимать, что ОРЗ — это достаточно легко протекающее заболевание, которое вполне прекрасно лечится на дому без каких-то дополнительных усилий. А вот грипп является тяжёлым заболеванием. Я не устаю это повторять нашим гражданам, что грипп — это тяжёлое заболевание, которое может повлечь за собой серьёзные осложнения. Ахьҭа алалара, аимҳәа зцу ашоура халара, иҟоуп иласны имарианы изхызго, аха иуԥылоит уи згәабзиара ашәарҭара иҭанаргыло ауаа, еиҳа ихьанҭаны изхызго, еиҳарак аиҳабыратә абиԥара. Поэтому к нему нельзя очень так вот, как скажем, наплевательски, да, относиться. Когда я разговаривала со многими людьми, почему они не прививаются, они говорят: «Да мы не болеем». Но вот не болел ты в этом году, не болел ты в прошлом году, а в следующем году раз и заболел. Ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа 200-ҩык инарыцны инаӡон ачымазцәа рхыԥхьаӡара, иахьазын 100-ҩык рҿынӡа ауп ахәышәтәырҭақәа ирыдҵаалахьоу, урҭ рахьтә 20-ҩык ахәыҷқәа роуп, иҟоуп ахәышәтәырҭақәа рҟны ишьҭоу, иара убас аҩны зҽызхәышәтәуа. Ахыхьчара азын, нас, ишԥаҳҳәо, ахыхьчара, амаскақәа рхьӡы асабрада ҳәа изышьҭоу, нас, абурҭ аҿаҵара, уи актәи ахыԥхьаӡара, нас, ахыхьчарҭа, нас, самый эффективный ҳәа изышьҭоу убри ауп. Егьыс ичмазаҩу ичмазаҩны даангылартә еиԥш цәгьамызт, аха, нас, зегьы аус руеит, ашколқәагьы ыҟоуп, ахәыҷқәа рныҟәароуп, маҷк уи убри аус цәгьоуп. Мало того, как правило, люди среднего и молодого возраста достаточно социально активны, и они приносят инфекцию в свои дома. И вот они-то могут переболеть и не тяжело. А вот имеющиеся дома старшие люди или дети, они остаются в зоне риска, если они не привиты. Мы ни разу не требуем прививать от ОРЗ там или каких-то других, но грипп, он реально тяжёл. Иаҳхысыз амза налаҵан иуҳәозар, есҽны бжьаратәла 70-ҩык инарзынаԥшуа ахәышәтәырҭа ашҟа имҩахыҵуеит, рцәа иалоу ачымазара аилкааразын. На сегодня у нас выявлено за этот месяц 59 подтверждённых случаев гриппа. За декабрь 73. ОРВИ в декабре было больше. ОРВИ выявлялось, в ОРВИ 126 случаев, а за этот месяц 37 случаев. Но это понятно, потому что нарастает количество гриппа, соответственно, снижается количество ОРВИ. И так же, как и в прошлом году, на время эпидемии гриппа снизилось количество коронавирусной инфекции COVID-19. Агәабзиара зегь раԥхьа игылоуп, ианаамҭоу ахәышәтәырҭақәа ирыдҵаалалатәоуп, ахала аҽыхәышәтәра шыҟамло азы аҳақьымцәа ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.